Ukraina ve Çehiya ükümetleriniñ başları eki memleketniñ biznes temsilcilerine tanışlıq içün imkâniyet berilmesi aqqında añlaştılar. Oleksiy Ğonçaruk ve Andrey Babiş Ukraina-Çehiya biznes forumını açtılar. Ukraina baş naziri biznes içün şaraitni mümkün olğanı qadar eyileştirmege söz berdi. Şu cümleden, inhisarlarğa qarşı küreş, öz nevbetinde çeh zenaatdaşı memleketi Ukraina topraq bütünligine qol tutqanına inandırdı ve memleketimiz çeh biznesi içün istiqballi olğanını ayttı. Bunıñ ile forum çerçivesinde ayrı şirketler arasında işbirlik aqqında dört memorandum imzalanıldı. Ukraina öz standartlarını ve Çehiya Cumhuriyetinde endi olğan tecribeni uyğunlaştırıp ve kerçek etip olsa olduqça tez çalışmağa kesen-kes azırmız. Bu endi bu yolnı keçken memleketlerniñ misali boyunca azamiy olaraq tez muvafaqiyetli memleket olmağa yardım etecek. Bu umumiy işbirligimizniñ yañı başıdır. Sizniñ baş nazirligiñiznen muzakere ettik, endi bizim 220 ameldeki şirketimiz bar, olar energetika ve IT saalardan ğayet muvafaqiyetli çalışa ve ilerideki işbirlikke azırlar.